Mrs. Dong Lingad, Miss Lodi Andres, Mr. and Mrs. Agustin Nelson Bitug, Mrs. Concordia Sagad, Mrs. Erlinda Bisda, Mr. and Mrs. Diosdado Dampil, Mrs. Teresita Salgado, Mrs. Irene Alves, Mr. and Mrs. Rodrigo Samson, Mr. and Mrs. Rodrigo Quijano, Miss Adoracion Manyo, Mr. and Mrs. Edwin Celso, Mrs. Carlos Lingad, Carol Lingad, Mr. and Mrs. Dave Samson, Mr. and Mrs. Eduardo Meneses, Mrs. Afriquia, Popoy and Feling Lingad, Carlos and Ellen Makaspak, Nene Gejano, Lisa and Benjamin Chan, Mrs. Nympho Miguel, Mrs. Arsenia Yapo, Mr. and Mrs. Bot and M. Paule, Mr. Valentino Morales, Mr. and Mrs. Richie Dizon, the family of the late Eduardo Dabu, the family of the late of Enrique Dimson, Mrs. Carmen Paule, Mr. and Mrs. Rolly Pabustan, Mr. and Mrs. Willie Tamayo, Mr. and Mrs. Steve and Emily Vane, Mr. Felix Paule, Mrs. Eva Regala, Mrs. Michelle Cabiling, Mrs. Susan Ramos, Mrs. Cristina Tamayo, Mrs. Jovelyn Sabado, Mrs. Maricel Dalit, Mr. Bong Pineda, Mrs. Ima Torno. Magdawang kapasalamatan kambering karelang pamilya, Carlos Marquez, Mauro Vito, Mr. and Mrs. Raymond and Lourdes Balagtas, Merlita Morales, Nati Lingad, the family of the late of Francisco and Natividad Mendoza, Pelayog, Mr. and Mrs. Arturo Kaamik Jr., paraking wedding anniversary, Mr. and Mrs. Carlito de la Cruz, Rejoice Lusong, Rudy and Susan Go, Ophelin Bartolo, Mr. and Mrs. Danilo Martin. Paraking special intentions dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Mrs. Yoli Pineda, Board Member Maylin Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Janet David, Joby Ivan and Pamela Matias, Edith Rodriguez, Alan and Edna Vito, Chris and Mel Imbo, Dr. Trinidad Roque Arcela, Francis Ray Bansil, Maria Excel Dabu, Mr. and Mrs. Janos and Karen Yambao, Monsen and Telma Pauma, Sesgo, Reynaldo Maninang, Dennis de la Cruz. Paraking malagwang kapal na dari Bernadette Lim, Maria Cristina Aromen, Leonora Dizon, Victoria Manyo, Edna Austria, Agustin Nelson Bitug, Alicia Santiago, Francis Ray Banzil, Christine Maria Valencia, Mr. and Mrs. Armando David, Mercy Laksa, Estela Morales, Pitts Morales, Elenita Langit, Federico Go, Reynaldo and Marita Makaspak and family, Aima Espinosa and family, Greg Heraldo. Ganakantala naman kuring kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na ri, Noli Paulo, Benencio Pantig, Benvenido Limson, Emilio Lingad, Eugene Bitug, Wenceslao Paulo Sr., Honorato Paule, Wenceslao Paulo Jr., Violeta Martin, Noli and Ofelia Paulo, Florencio Manabat Sr., Consolacion Flores, Maria Nangkil, Arsenio and Maria Evefania Lugtu, Faustina Velasco, Abelina Liwanag, Gerald Sadsad, Andy Arcela, Luidico Lazarte, Norberto Miguel, Erlinda Dakis, Onario Banzil Jr., Anita, Jimmy Dirahin, Carlos Malyari,
Ronnie Santos, Lali Santos, Loida Ruiz, Alicia Banzil, Uze Uco, Sotera Uco, Nemencio Maninang, Wenceslao Paule, Salvador Velasco, at Dingmaldang Kaladuo, Kim Purgatorio, lalong-lalo na detang ala ng makaga nakakarelo. Kilayo po ang paninganak, muning banal na Espiritu. Amen. Ang grasya at kapayapan, kinataya sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan med ng banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka ang timurin. Kapatid si Santala, na kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Iking binye kang Samson, ning matwang tipan, king pamaking ukom na, king kayang balayan. Gino pakadulo. Gino pakalulu. Ikang tini pa, ibat. Kaya king yato, ban bikabos, king beto ketawan. Kristo pakadulo. Kristo pakalulu. Ikang binye kang Juan Bautista, ban bisadya king talanan, ning kang anak, apakamalan. Gino pakadulo. Gino pakalulu. Ang Diyos sa may payang tudo, pakadulwa na katama at kayong pangapatawad na rin kasalanan tamo. Itala na katasan, naging biit ang hangga. Amen. Ay pambing mayupaya, papakit mo king yato, king linang ning kikang ligaya, king panyatang ng Kristo, ami pait king Birhen Maria,
Pagkaluban mo kaya sanang tunay kasalpantayanan at lugod. Ban apag masusyan miya ang misteryo ng Diyos ami katawan tao. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Pamamasang iba't king libro ding ukom. Kanitang panahon na ito, king balen ning Zora, ating metong atawong milagiwan Manoa. Miyembro ne ning tribu ng Dan. Eya bitas ang mika anak ing asawa no. Misa na aldo, pepakit yo king asawa no, ing anghel ning Ginoo. Nga na keya, eka pabitas ang mika anak, dapat ngeni, kumagli ka at manganak metong alalaki. Inyaman iba't ngeni, eka miminom alak o serbesa, o mamangan king nanumang pamangan amarinat. Potang abait mo ne ing anak mo, me paputot abwak, uling kabait no, makatagulaling ne king Diyos bilang Nazareo. Yo ing magumpiso, king obra ning pangaligtas ning Israel, karinggamat do ring Pilisteo. Pintalane kanito ning babayi ing asawa no, at nga na keyo. Deta nga na ako ning metong atalasuyo ning Diyos, makapagmulalayo, lulupay ang anghel ning Ginoo. Eko neman kitnon nung nuya menibatan, at neman sinabi ka na ako ing lagyo na. Dapat sinabi na ka na ako ing kumagli ko, at ibayit ke ing meto nga anak alalaki. Sinabi na naman ka na ako, ing eko dapat minom alak o serbesa, at eko sukat mamangan, king nanumang pamangan ang makabawal. Uling ing anak a ibayit ko, makatagulaling ne bilang Nazareo. Manibot king kabayit no, ang gano king Mateo. Kaybat na nito, bayit nening asawa ng Manoa, ing meto nga anak alalaki, at inawos na ing Samson. Meragulyo ing anak, at pepanwana ne ning Ginoo, at migmula na ning pepasikan ning upaya ning Ginoo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
santungan para kako. Metong akuta, akambilan ku kapilan man. Ikain kakong santungan at talapag luwalo. O Diyos ko, iligtas mo ko karing ang mga rok at tao. At itingapon, pupurian at papasyar ko, hindi kang ligaya. Pupurian daga, pupurian daga, hindi kang ligaya. Iga, o ginuwing ka akong kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ko. King mabilog kong biye, kaya ka ko manalig. Ikaning miningat at manantabi ka na ko. Manibat pa kanitang mibait ko. Magigingapon, pupurian daga, papasyag ko, hindi kang ligaya. Pupurian daga, pupurian daga, hindi kang ligaya. Purian ko, o ginong kakatas-katasan, ing makapagmulala mong kayupayan. Kakong ibulalag, ing kaya kabukod mong kayapan. Manibat pa inyang kainakan ko, o Diyos, tiro mo na ako. At ako naman, halangtok ng mipasag ka ring makapagmulala mong dapat. Magigingapon, pupurian daga, papasyag ko, hindi kang ligaya. Pupurian daga, pupurian daga, hindi kang ligaya. Itingapon, pupurian daga, papasyag ko, hindi kang ligaya. Pupurian daga, pupurian daga, hindi kang ligaya. Parangalantaya po ing maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Yan o king kabundukan, itulis sa
At keka ang timurin. Pamihipasya kimaya pabalita agpangkang Lukas. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang Herodes, yung ari ng Judea, ating metong saserdoteng milagwan Zacarias, miyembro ya king grupo ng saserdoteng Abias, ing legyon ng asawa ng Elizabeth, at iti iba siya king lahi ng Aaron, saserdote. May biyebela rating mi asawa, kimit mong kayapan, king harapan ng Diyos. Papaminto lang lubos, karing kautusan at tuntunan, ay ba't king Ginoo. Dapat elami kayanak, huling Elizabeth babugya, at matuan na lang pareho. May sanayaldo, ing grupo ng Zacarias, yung mitutukan mga siwa king templo, agpang king kawugalian at tutukyan daring saserdote, ya ing mayatasan, may piling dulok king insenso king altar. Inya dinabya king templo ng Ginoo, kabang ding dakalatawong at sulwal manalangin la king oras ning pamandulok. Kabudabud pepakit siya kaya yung anghel ng Ginoo, makatalakay siya king dani ng wanan ning altar, king lugal anong nura durulukan ing insenso. Panakit ng Zacarias king anghel, misdan niya at may takutan, dapat nga nakaya ng anghel. Zacarias ay katatakot, dimdam ng Diyos ing kang panalangin. Inya ing asawa mong Elizabeth, mga anak yang metong nga lalaki, pamalagban meng Juan. Tumula ka at magsaya, at akalang tumula king pangabait na, huling maging marangalya king panimanmana ning Ginoo. Iya minumaalak o nano mang inuman ang makalasing, at mikatmuan niya king banal na espiritu, madibat king mismong pangabait na. Dakala ka ring anak ning Israel, ding papagbalikana king Ginong kanilang Diyos. Datang yang mumuna king Ginoo, masigan at mayupaya, anti mo iprofeta Elias, banalang pagipikasun duwan pasibayo, ring tata at ding anak, ban ding makasalanan, tuntunla king dalan daring matulit, at ban isadyane para king Ginoo, ing balen a pinili na. Nga ng Zacarias king anghel, makanano kong abalo king tutuyan, matuana ko at antimurin ing asawa ko. Ako'y Gabriel, nga ng may kibat ning anghel, makatalakad ko arapan ng Diyos, amitupod ka na ako, bansabyan ko at ipayabot keka, iting mayap a balita. Dapat emo pala paniwalan ing balita ko, at ito namang mapalyari, potang miras na ing mitakdang panahon. Huling kami niwala, mapipika, at manatili kang makapagsalita, hanggang matupad ing pangako ko keka. Paninayan deng lumwal deng tao Zacarias, pigmulalan tanong bakit melwat siyang tuto, kilob na ning templo. Inyang linwaliya,
Eya makapagsalita karela. Inya inisip da king menakit siyang metong apamipatilip kilob na ning templo. Wiling eya makapagsalita, sininyal na namo karing gamat na ing burinang sabihan karela. Kaya rin na ning pamagsilbi na kin templo, minuliya balena Zacarias, kalabas da ring mapilan ayaldo, milam na niya Elizabeth ay asawa na, at bigdaton niya king bale, kilob da ring 5 bulan. Sew panako mo rin ning Ginoo, king kapamilatan ning niting may palyari, nga nang sinabing Elizabeth, sige panako, king maragula ka marinayan, king harapan da ring tao. Mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapuriang keko o Kristo. Mayapayabak po. Baka mag-celebrate tamong wet Christmas. Kauran. Niya pong minsan may pala kung may kapamasyal King America. At metong karing restaurant, ipangalan may Vietnamese restaurant siya. Anyang kami karin, no? May painta ko nining owner, manager, Lin Walia. At ikit na kami, Pilipino. Very fan siya karing Pilipino. Uling inuwento na, anyang panahon na rin ng tatakas na king Vietnam, no? Anyang sakupanan ng North Vietnam, ng South Vietnam. Meto nga karing refugee, miras kiti king Bataan. Kitang panahon na ito, yung aliwang Pinoy, no? Abusado da. Metong yung Filipino chaplain, yung Migligtas Karela, Sinahop Karela. At iladala kitang Karelang headquarters mismo ng chaplain na ini. At karindo sinese, karindo sinopan, at paano nung pilan, how long, no? Pero maluwat ka, no? Maluwat, no? At inyang miras laking Amerika, again, chaplain niya naman, Filipino chaplain, ng Sinahop Karela, Minantabe, ang poreneng Catholic Communities, Organizations, no? Ilaring Sinalubong Karela at Minantabe Karela. Anya kaulag ka Karela ring Pilipino, no? Nya niyang manta kami ka rin. Itangay ka na ng specialty na ng Karelang restaurant yung in-offer na kay kami. Inyang mamayad na kami 70% atang discount. Mukengin na kami papamayaran. Actually, yung abalo naping pare ko, niya pinlaluya siguro, may ganyan, uli nga maya, ay may balik yung kayang katandanan, itang milyari king biyera, no? Aga nakakya mo ining kwento ngayon eh, uling may karanas siyang kalam, no? May karanas siyang kalam, karing tao, karing Pilipino. Anya pinigini, it's paying forward. Karing Pilipino kanong customers na, sa sigurado tin lang special price. Pachelang mamangan ka rin. Hanggang nakakaya mo yung istorya ngayon, uli na ng tema na ng Ebanghelyong may basa. Actually, kita pang minunang pamamasa nung pagkaramdaman niya yung may masamas, no? So, Imanoa, ang payong asawa na, pareho lang matwa, dapat tao lang makatuliran, mapaminto karing kautusan na ng Ginoo, no? Mi kaya nakla. Anghelya, yung tinatang at sabihan na ng asawa na, yung kumagliya. At bait ni, yung anak na, yapin ni Samson.
At inyang mibayit siya yung kayang anak, anting tandaning karilang kapasalamatan, no? Tinawon de, telagade, king Ginoo. Ban maging talasuyo na ning Ginoo. Sumuyuya, anting metong akong ahukom, king balayan na ning Ginoo. Anting pakibat, anting pamanangala, sense of gratitude, anting pamipasalamat, kining kalamapikaluda ning Diyos karela. Makanya mo naman king gospel reading, Elizabeth, ang po'y Zacarias, matwana lang, bahugya pa yung metong tenay mamanawon, pero kinaglia, king upayan na ning Ginoo, at bayit ne, metong ngayon na kalalaki, pimalagwandeng John. Yung ba rin ang sabihan ng John, God is gracious. Ang Diyos mapagkalamya. God is gracious. Ang Diyos mapagkalamya. At nakita mo, sabi ko yesterday morning, no? Ang Diyos tamo, no? Bala mo yung is madly in love with us. Nekarakala pa manyaptan para mo ipasyag na, para mo abayana at antabayanan ing tawong lelangana, busal na ning kayang kinan, ning kayang makasalanan ang kabilyan. No? Gagawa na ingega na gana. Nyapin hanapin ang kasabihan, God's graciousness makes possible what is humanly impossible. God's graciousness makes possible what is humanly impossible. Bala mo, God is going out of His way, no? In human terms, no? In human terms, king salitang makatao, God is going out of His way para mo paramdam na, para antabayanan ang taong kalukurana, kayang lelangan, no? At yun God's graciousness na ngayon yung yun kay katamong sasagiwan. Karing pamanang pamana na kay katamo. Karing kalamapigkalub na kay katamo ng Diyos. No? Ining kayang mapagpalang puso. Iyang gigising na kay katamo niting tema ng Ebanghelyo. At iting tema ngayon God's graciousness, agkatana katamong paying forward. Tangap sa tamang paying forward. So, itamong may katanggap king grasya na ng Diyos, itamong magkalub karing aliwa. Not necessarily itang minye kaya kang sao, itang minantabi kaya ka, yan mismo yung kantabayanan mo. Not necessarily. Not necessarily. Uling, yung kaya katamong kasabihan niya pinitang neng darapat tamong mayap hanggat malyari alang kaya plaza. We don't expect any return. Alata mong asahan pakibat kitang mayap tamong depatan because we are simply paying forward. Brin sabihan, itang mayap at deptan da kay katamong idake karingaligwa. It will be a chain of graciousness and gratitude. A chain of graciousness and gratitude. Ya pinitawari, ya pining pituglong-tuglungan tamo. Pituglong-tuglungan tamo. No? Itang katang pamanyawop, we don't expect any return. Uling mamablas tamo mo. Anya itang kasebian tamo, siya di napat kang mayap, nga naring banala kasulatan, nung di napat siyang mayap, ing gamat mong wanan, hanggat malyari, man balo, ing gamat mong kaili. No? Bangkanita, alang, na nakaablasanan. Uling pa siya, may expect kang ablas, at may ablasanan ka, ala ng merit. Kaya di pakingyato nga na ng Ginoo, may ablasanan ka, ala na kang paninayan pangablas, king kayarianing banwa. Anya, neng sasawap na mo, neng gagawatang mayap, etana pa panyabian. Let us not make it a big deal. Etana pa mo, etana pa ka
what do you call this? Grandstanding. Let us not be so grandstanding. Potang atintang gagawan mayap. Otherwise, potang pipasalamatan na kaning tao, huling expect mo. Unless, of course, deng tao naman, because of their sense of gratitude, no? They will say, thank you. So kaya plasananda ka. Without expecting any return, well, good enough. Tanggapan me, itang babyeda, ang timong tanda ng kanilang gratitude. But you don't expect it. Emo asakan. Emo dapat asakan. Ano ngali, milakoya value, itang depatan mong mayap. Uling neng darapat tang mayap, it is just our sense of gratitude. Our sense of gratitude. Kitang tawong dinapat mayap kaya katamo, anya si servisyo ang tala, rengaliwa. It is paying forward, making a chain of generosity, graciousness, and gratitude. Balayo ing pamipasalamat. Yapinini ing karakter na ning Diyos anak. Ing relasyon na ning Diyos anak. King Diyos igpa. Yapining alanganggang kapasalamatan. That is the expression of the Son of God. King kayang relasyon, king kayang igpa. Bakit? Uling tandanan niyo, ing Diyos anak, menipat siya, king Diyos igpa. Anyapin, ginamit ay itang term igpa, ampong anak. Because that much we could use, no? King kaya katamong salita in order to understand. Bataya mong aintindihan, no? So inaus tayo ang igpa, uling menipat siya, ing anak kaya, ing Diyos anak. At inaus tayo ing Diyos anak, uling menipat siya, king igpa. At uling menipat siya, king igpa. Ing relasyon na, king kayang igpa, ing ayapining walang hanggang pasasalamat. And in fact, ing panyatang nakikatamo Jesus, no? Ing kapamintuan na kagigpana, bansuywan na katamo, at kampanan ng kayang mission, it is His way of expressing His gratitude. He put flesh and blood and heart kitang gratitude na ning Diyos anak. Anyang maging tawiya, ban at busa na katamo. Itang kayang kapamintuan na ning Diyos anak. That is His expression of His sense of gratitude, no? Kapasalamatan. Anyapin, potang sisimbata mo, ing misa, it is a celebration of thanksgiving. Anya inaus tayang Eucharistia. It is a Greek word which means thanksgiving, to give thanks, pamipasalamat. Anyapin, ing banal na misa, yapining celebration ning pamipasalamat ng Jesus king kayang igpa. At pasalamat siya. Muna, uli na pinitang minibat siya king igpa. Kadwa, di na ng pagkakataon ng igpa para ipasyag na king igpa na ing kayang lugod. Ating katlo, yapintang pipasubya na yung pasibayo. Binalik ni king kayang tangalan anting kayang anak. Anyapin, ing banal na misa, yapining selebrasyon na ning pamipasalamat ng Jesus king kayang igpa. Anong kapilan itamo, pasalamat mo naman, pakyabe tamo itang kapasalamatan tamo, king pamipasalamat na ning anak king kayang igpa. Pakisan metong tamo, king kayang, anyapin, ing kaya katamong dapat, pamipasalamat, king Diyos, maging banal, uling pakyabe tamo, king pamipasalamat na ning Diyos anak, king kayang igpa. It makes noble, no? It makes sacred, it makes holy our acts of gratitude, uling pakisan metong tamo, king pamagdawa ng kapasalamatan, Jesucristo, anting Diyos anak. Anyapin, o yan yung metong nga maulagang kikatamong dinan pansin, God's graciousness.
And God's graciousness invites us to be generous also. No? To become generous as our expression of gratitude. Anya po tang sasawot tamo, gagawa tamong mayam. E tamo mag-expect not even a simpleng palakpak. Not even a simpleng palakpak. Let's not make it a big deal. Na? Grandstanding. Deng bamie sao, pakabili-bili ditang lagyura. Donated by. No? Pakaragul-tagulte. It becomes meaningless. Alaking merits. Ikikatamong gagawa na mayam. Ba't ang gagawan tayong grandstanding? No? Itang kapuri-puri. Mababalaya value. Mababalaya value. No? Alayang heavenly value. We don't take anapin sa sabihan na kikatamo ng panalakasulatan. Kang mayap, siya di napat kang mayap, at menaya kang ablas, at may ablasanan ka, lala kang panaya na ablas, king kayarihan ng Diyos, uli kiti pakingyato, may ablasanan ka. Precisely. Ating metong anong akbagi akwento ko na ini, no? Kwento ko niya pa sa bayo, uling para din ang kiyamong punto, ining tema ng Ebanghelyo. Tandaan nyo ng kinwento kitang metong nga familia, inyang bayo ko kitang metong nga parokya, sabi ano kong mayab, amo nga na, ang kiyampakanan mo kami mo, may balo yung babae ngayon, inyang patayan na, kiyampakanan mo kami ro po, talagang kalulo lang kalulo. At kay bata na akong bala king labada, luto, etc. Di nga nakita rin mag. So anyway, pepo brankero ko. Basta titangal to, chula ka rin. No? Patang mamangan, nagala patang pangabenging muli lang. Pero uli nga nakanakining kaya, pabinang peka masala ko kaya. Anak ka pa. Mo sasalawlan ing biye mo. Mo dadahilan ing kakaluluan para gawa kang karumaldumal arapanan ng Diyos. Mo gagawan dahilan. Nune, gawan mong dahilan ing kakaluluan mo. Pamupin patunayan nung makananumeng kalukuran ng Diyos. Nabusal na ning kakaluluan at pamangailangan mo, maging tapat ka king Diyos. Eka magtabili king Diyos. Sasabihin ko kaya kang ako kaya ating datang masanting ang maging kabilyan mo, busal na ning kakaluluan. So iniro kong tao ngayon talaga, may lingat siya at saka ting anak na, inubog na lamo naman king Punggino, no? Just to make the story short, may paintagod siguro mga 9 or 10 months at saka na ako. At may ngailangan na caretaker. Yeah? At may ngailangan na caretaker. So, ila ring nirekomenda ng tanghaluguran ko. May kapag-ubrala. Kondisyon, papag-aral do ring anak da. Didinan dong pamangan para kingal doldo. Edano sa sweldo. Ingatan ditang bali. So, ulin din naman pamilyang may uling makwaltala pong maganakala, very generous lang. And they were so willing. Uling, ano ka ba rin papag-aral, anak? Ano ka ba rin papag-aral? So, nanong milyari, after 17 years na, inakata ko rin yung pamilya nga rin i-bless kayong balera. My God, inyangakit kayong balera, ko baling panandaman ko. King tula, king saya, and I was amazed. At nang milyari nga ako, nanggawa mo nga ako, itang sinabi mo mo, akong bigtabili. Ingaganagan na ngayon nga na grasya na ng Ginoo. At aliba pa ita, mas amazed ko ang pong metagkil ko kapanamdaman niyang sinabi ng amo nga na, o pala mo nga nang hindi po pa may kumpleto king biye. Bakit ako? Kanitaya ako susopan na. Hinaya ako sasawok. Kanyaman pala yung sasawok. Kanyaman pala yung sasawok. Siguro, mas enjoy na yung sasawok, uling penamdaman na misa na yaldo, yung susopan. Nyapin ngayon ka nung mapamyeya, mapanyawap yan. At mag-enjoy ang sasawok, uling misa na yaldo, may sopan yan. May pagkaluban niyang grasya.
Anya pingini matulay ang magkalub grasya karing aliwa. That is gratitude. That is responding to the graciousness of God. That is paying forward. That is continuing the chain of graciousness and gratitude. At iniyang maulagang isanita mo, lalong-lalo ng ining pandemic ay no? Balo taming kasakitan at daranasan ng balang metong at metong. Mo sasabihan ng kalulu ka, ala ka nga gawa, ala ka nga ipiye. Atin ka nga ipiye. Agyang metong yang tinabi. Yung pa yung tulutan natin tawong lumapit kaya kayo. Makoyang alang darala ang yang nanong. Nung metong yang tinabi, ingagyo mong ibiye. Metong yang tinabi, ang ibiye mo. Metong yang tinabi. That much you could give. Uling itamo nga tinanggap tamo nga kalam. Itamo nga tinanggap tamo nga. Itamong mabiye ka. Let's say, defective na ka. Ala kang mata. Ala kang balumbog. Sira kang bitis, etc. etc. Pero mabiye ka. Pero mabiye ka. The fact na mabiye ka. Siguro kasi everything is a gift. Ingat yung iganagan ng atyo kaya katamo. Regalo na ng Ginoo. Uling regalo na. Ang gamo kita pasalamat tamo. Because we don't deserve it. Everything that we have, the little that we may have, is still a gift. At dapat mong pasalamatan. But, mo sasabihin, ang Ginoo unfair. Ang Ginoo unfair. At inyang lelangan na makwalta, at inyang lelangan na kalulo. At inyang lelangan na malagong-malago, at inyang lelangan na sakto yung miglupan tao, something like that. And then he is unfair? No, he is not unfair. Why? Ulingin Ginoo, singila na katamo, agpang mo kitang binyan na kaya katamo. Agpang mo kitang binyan na kaya katamo. He's fair. Ditang takalamirinan, takalingasaan na ng Ginoo karela. Ditang di takamirinan, di takingasaan na ng Ginoo karela. God is fair. God is fair. No? I think expect na pinitang continue tam. Lalong-lalo na ining panahon. Lalong-lalo na rin makatwa, no? Siguro naman na atin tamong masantang messenger, no? Ang gyari kung usan mo laretang kakilala mong mga tuwa, kwentuhan mo lang mo. Mangailangan lang kwento, mga stress lang, yung pangakulong da. I think there are some people na what do you call this? Mag-suffer lang nervous breakdown simply because na may nga stress laging pang-lockdown. Itang mo mag-ausan me, magipagkwento ka, kayong messenger, wala naman natang bayad dito. No? Itang makanya na klase, one way or another, try to be generous. Try to be generous. Maging mapamya ka. Not necessarily material things. Your time, no? Your talent, no? Your talent. I-share mo yung talent mo, no? At yung mag-business, nakala mag-business, i-share mo yung talent mo kayong mag-business, magluto or whatever. Eta mo sa sarilinan, ingrasyang tinggap tamo. The moment na sarilinan tamo, ingrasyang tinggap tamo, pagipatantana ita, kaya nga pong Ginoo. Tandaan niyo yun, I repeat, ing nanumang grasyang tinggap tamo king Ginoo, patse sarilinan tamo, pakibatan tamo king Ginoo. Pakibatan tamo king Ginoo. Because we are meant to share. May pagkaluban ka, bakang magkalub. Uling, tandaan niyo, we are one family. May tungtang pamilya, brotherhood, community, family. E pinitang tema kitangaldo. Dapat patunayan tamong family tamo. Pamilya na katanang Diyos. So dapat may papagmasabal tamo. May papag-share tamo. Patsembig kaymut ka. Nanuman itang pigkaymut mo king piye mo. Pakipatan meng maragul king apong Ginoo. Tandaanan niyo yun. Pakipatan meng maragul king apong Ginoo. We have to share what God has given us in His graciousness. So, yan pinining dapat tamong gampanan. Tumula tamong mamiye. Tumula tamong mag-share. Kasi
grasya na ning ginuyan, adinakin na kay katam. Dinakin na kay katam. So hindi kay katamong pisundo-sundo, pitay-tayid like a chain of God's graciousness and our response of gratitude in terms of service. Yapin yan ing tanikala o ing chain akikatang pituglong-tuglong king biye. Ban maging masaya tamo, ipapanantabi at abeyabe maglakbe papunta king kayariana ng Diyos. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakan tamo po. Manalangin tamo kay Diyos sigpatang at subanwa. Amitupod kang Yesu Kristong kayang anak. Pan maging metong kay katamo. At panibayo na katangan king wangis na. At among manalangin, Gino bendisyonan me, ingke kang balayan. Gino bendisyonan me, ingke kang balayan. Baning Santa Iglesia, mitmong katapatan ng isundo, ing inumpisa ng obrang Kristo, para king ikakayam do ring sabla, ipanalangin taking Gino. Gino bendisyonan me, ingke kang balayan. Baning yato, lubos neng tanggapan i Kristo, at atak mano ing pakayap ng upaya ning kayang grasya, ipanalangin taking Gino. Gino bendisyonan me, ingke kang balayan. Banting sablang pamilya, lubos dang akilalo, ing pangaatsu ng Kristo, karing sarili rang pibale-bale, at pagkapilitan dang sumulong, king katapatan at lugod, ipanalangin taking Gino. Gino bendisyonan me, ingke kang balayan. Bani tamongan, makapagsadya tamo, para king pangabait ng Kristo, kapamilataning pamagkapilit tamong maging tapat, karing aldoldo ang obra at katungkulan, ipanalangin taking Gino. Gino bendisyonan me, ingke kang balayan. O Diyos sa ipami, biriyan mong inganak mo maging tawiyang kalupami, bakit makapakirake king kayang panga Diyos. Sapan mo kayong maging sapan mo kaming makibat mit mong katapatan king ahos mong isadya milang manusig ding makatawo ming puso king dibino mong kaburian. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen.
kanakot kay kayong taon, maging katanggap-tanggap ya arapan ng Diyos sa pangmayupayang totoo. Tanggapan saning ginuiting dahon karinggamat mo, kingi kapuri at kaligay ning kayang lagyo, king kay katamay kasaplala at ning mabilong ng banal a kapulungan. O kinuning pakalulo, tanggapan mo sa dating ayin na daralami, king kay kang altar, manano na sanang ing kay kang upaya, ipawi na ing kainan mi, at papagpanala na ing darawon mi. Itiyadwan may kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At keka antimorin, Itasyo laring puso yo. makatasno king Ginoo, Pasalamatan tayo ing Ginuma Diyos tamo. iting karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o ipa Diyos king alanganga at lubos mayupaya kapamilatan ng Kristo. Bisag na ring sablang propeta ing kayang panyatang tialanin ring indong birhen king kayang sepupunan kan bening alang kasimparang lugod. Si Danang Juan at alapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ni karing tao niyang dinatang ni. Kulining emunanong lugod na kay katamo, kitma na katamong tula. Ngini pagsadyan tayang pagmasusyan ng misteryo ni kayang pangabait. Ganita po tang datang netas na nakatang masigasig makabanti at manalangin. Kabang din puso tang mamaglapo ng kapagmulalan at kapurian. Ulinita kambering sa blangkor ng anghel karin banwa. Dalilat may kekang ligaya. Dahil makibe alang tung ng babe kapurian keka at ngaming ang kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hikapining banaloig pa ng sibulis sa blang kabanalan, ulinitay panega po may. Itugtog may espiritu mantimayang titi pangambun karatangayan mi. Ban pa banalan na lahat para kay kami. Gawan na lang katawan at daya ng kinuming Yesu Kristo. At tatandanan mi panganitang benging mi panganyayayo. Bayan ako sang loob dinawan ng biyan naging pamilas at kamatayan. Kinwaning tinape. Pasalamatan na ka. Piraso ni. At binyene ka rin kayang disipulo at nga na. Kunan niya iti kayong anak ka na niya. Uling iting kanakong katawan. Amitawon para kaya kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay badang minapon kinuha ng kalis. Pasibayang pipasalamat kay ka. Binyene ka rin kayang disipuluat nga na. Kunan niya iti kayong anak minong kayo kaniti. Uling iting kalis ng kanakong daya. Yung daya ng bayo talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao. Para king kapatawaran na rin kasalanan. Dabda niya iti king kapigaganakan ka na. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas
Mayang kaganakan mi o mapamakalulang igpa, yung kamatayan at pangasabli ng mebiye. Darawan mi yakeka, iting tinapay ng biye, ating kalis ng kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, yung pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at asumuyo keka. Ikami kan sanang misulusulok yung katawan at dayan ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o ikpa, ing banala kapulungan mo, ang makalaganap kay mabilo gayato. Ban may ganap iya sa aking lugod, kampiyan ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Arsabispo, ding sa blang Abispo, Pari Diacono, at di sa blang susuyo kay banala kapulungan mo. Ganakan mula naman di kapatid ming minuna ng pepayinawag yung pikong kapanayan ng pangasubling mebye. Idala mo la di sa blang mayang mo na beking pakalulo mo, kitang masalang arapan mo. Pakalulban mo kengan. Gawan mo kengan, karabat pa magamit kong bilang hangga. Ban kambining no na Birhen Maria doon ng Diyos. Kambiyan ng San Jose ng esposa na. Kambiyan mo na Apostol. San Agustin na kay kaming patulunan. At kambiyan sa blang banal. Ang bibibi at kalugod-lugod keka. Kikikabaning panahon. Apuriyan at ang paligayan na kasana. Yung kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kampiyan at kayo, Diyos, pang mayupayang tuto, kagam ng banalay Espiritu, kaya kaysap lang tangalan at ligaya, mangkaman, king alangangga. Kaling amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Kabus mo kami kanagin sa blang marok, malugod mo pagkanabing kapayapan kim panahon mi. Maling sa paning pakalulo mo, bitimawa kaming parating yung pamanalipan ng kasalanan, at bigabis kaming alang kasasakulan king sa blang kalingaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming dalapang abos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. Okay naman Yesu Kristo, sinabi ka rin kayo kong apostol, kapayapan dalakman ko kay kayo, kapayapan ko pabiya ko kay kayo. Kamusta na babaligdan ni kay kami kasalanan, nung pansinan may kasalpantayanan ng padala kapulungan mo, at pamayapan at bisan metungan mayagpang king kapurian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen. Payapanin ginamatabi sa kapilan man kay kayo. At kekahan timurin. Yung pagtayang ko kaning kapayapan king metong at metong.
Jai Kristo yung kodero ng Diyos, imirado kayong kasalanan ng yato, doon na rin mayawas king apo naning kordero. Ginoong ko'y dapat pabalaos keko, dapat kingingkas mga man, kumayap na. Panalangin para king pamananggap king espiritual na pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umika mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng keng lubos saning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Nakagino
At intapong second collection ngini para king church restoration tamo. Dakal pong salamat karing pagkalubiyong sao. Talaga tama po. Manalangin tamo. Ipaming malugod, pasalamatan da ka, para king tinapin ng biye. Ipuklat mo sana rin po sumi, baking makapagsadya, para king panyatang ning kaming talapagligtas. Idiyadon, making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pakadyan tayo po ngini ng oratio inferata laban king COVID-19. O Diyos ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasa ng malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalam mo lang alanganggang kapainawan, detang mayangon ng di. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, bang magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at bang makasawp kami, karetang atyu king pamangailangan. Ipaniga pumikeko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat ni ting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibi ang mag-ari kambe mo, king kami tonganing banale Espiritu, Diyos manggaman, king alananga. Amen. Lalagna po ning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong o kabanal-banalan na iduning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keko, king kaguluan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael, Arkanghel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami.
Yung ginamanatili kaya kayo, at keka antimurin. bendisyonan kayo na may payang ginong Diyos, singig pa, anak, at banal na Espiritu. Amen. Pamay kayo king kapayapan, mapiyasatasan ng magkalog-kalong karingaliwa, itamang sablang tinangkap kalam king Diyos. Salamat kin Diyos. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panahon na kapatat migising na, kaligtasan malapit na. Malapit sa kanitang minuna, minunag ang sinalpantayan, sa tataing ang taklutan, masalakarin ang labanan, talugtong kita ng gilutan, at miyanipin ang kayarihan. Bigising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gigising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Malapit.